Severni veter vil, kak raneni zver. Sneg padal gustimi klopjami. Slovno кто-то, nevidimi, sipal pepels nebes. Noc opustilas na derevniu Kliuchevskaya tiaziolim, udushayoshchim pokrivalom, I kazalos, buddo sam vozduk stal ledianimi chujim. Vi takie noci liudi ne vychodili iz domov, no zagodnia. Bilo inache, my ne uspem, Misha. Drożaszczym, golosom proszeptala Elena, prizy Maja k grudi starii, sierstianoi platok. Elena bila ženščinoj let 30, sostalim, nomiakim licom, vikotorom skvozila dobrota. Eo glaza vesegda kazalisis tioplimi, daže vi sami liuti moros, ona bojalas, no strach ne mog ostanovit eo. Riadom stoil Mikhail Petrovich, visoki krepki mužčina s obvetrenim, licom I tiaziolim, vgliadom cheloveka, privikshego borocia s jiznju. On molchal, tolko shal kulaki. My obiazani poiti, korotko skazal on. I bolshe ne dobavil ni slova. Za dverju, bushevala, metal. No oni vishli. Sneg tut ze udaril vi lico. Slovno sotni ledianik eagle. Veter spivals nog, vil vi ushach. Glushil daje sobst venye misli. Doroga ischezla pod beloi pelenoi. I každej shag prevrash chalsia v borbu. Daleko, za kolmom, v dom Sergeja Ivanovicha gorel tuskli I svet. Tam, umirala ženščina. Natalia, Mikhail I Sergej bili druzejamis detstva. Ne prosto druzejami. Brat iami po sudbe. Oni delili poslednji kleb. Perezi vali golod. Kolod I tiaziolie godi. I teper, kogda Natalia, ležala v mukak rodov, Mikhail ne mog ostacia doma. Bystri, prošeptala Elena, oni šli, šag za šagom, skvoz veter, skvoz strach. I kazalos, budto kdo-to nabliudajet za nimi iz temnoti. Inogda Mikhail ostanavljalsia, slušal, no slyšal tolkovoj vetra, I vizio ze. Što bilo ne tak. Oni dobralis do doma spustia veknost. Dver raspak nulas rezko. I na poroge pojavilsia Sergej Ivanovich. Mužčina srednego rosta. Sorastrio panimi volosami I blednim licom. Vi ego glazak bail užas. Slava Bogu. Vi prišli. Vidoknul on. Iznutri donosilsia krik. Rezki. Razrivajushchi tishinu. Chelovecheski, Ivi tuje vremia pokti nechelovecheski. Elena srazu brosilases venuta. Foda bystro, kriknula ona. Mikhaili Sergej ostalises snaruji komnati. Sekundi tianulis, kak chasi. Sergej kodil iz storoni vi storonu. Ona ne vidajit. Sheptal on. Ja chuvstvuju. Mikhail molchal. On stoil nepodvijno, no ego palaci shimalisis tak silno chto pobaleli kostiashki. Krik oborvalsia, nastupila tishina, takaya tishina, ot kotoroi kolod probiralsia do koste. Sergej Zamer. Net vidoknalon, no viatot moment. Razdalsia drugoi zvuk. Tiki, slabii, no живой. Plach, detski plash. Sergej Slovno ozil. On brosilsia venuta, Mikhail posledoval za nim. Elena stoyala u krovati, ustavshaya nos liogkoi ulibkoi. Malchik, tiko skazala ona. Natalia, ležala blednaya, pokshti bez sil, no živaya. Sergej upal na koleni. Spasibo. On ne mog ostanovitsia. Sliozi tekli po ego licu. Mikhail stoil chut vi storon. Gliadia na rebionka. I vidrug. Emu pokazalos. Što ten vi uglu komnati. Shevel nulas. On resko povernul golovu. Nishigo. Tolko tiomni ugol I slabji svet lampi. Misha. Okliknula Elena. On morgnul. Nishego. On podoshiol blija. Rebionok plakal. Živoj. Tiopli. Nastoyashchi.
I wysioże. Что-то внутри Mikhaila Shalos. Slovno etot moment. Bil ne prosto nachalom zizny. A nachalom chegoto drugogo. Chegoto. Neizbejnogo. Sergej podnialsia podoshiol ke Mikhailu I krepko shal ego plecho. Ia u tebia vidolgu. Skazal on kriplo. Navsegda. Mikhail pokachal golovoi. My semia. Sergej zamolchal. A potom. Slovno reshivshis. Proiznios. Esli u tebia kogda nibud roditia doch. Dawaj pojenim ich. Elena podniala glaza. Tai seriozno. Sergej kivnul. Pust nashi semi budut zviazani navzegda. Vi komnate stalo tiko. Slishkom tiko. Daja rebionok. I frdrug. Peristal plakat. Mikhail posmotrel na nego. I namugnovenie. Klianiotia sebe poche. Emu pokazalos. Что глаза младенца открылись. I посмотрели прямо на него. Слишком осознанно. Слишком холодно. Он вздрогнул. Но тотце отвел взгляд. Хорошо, сказал он. I протянул руку. Сергей шал эо. Сильней, чем нужно. Словно скрепляя не просто обещание. Остелку. За окном ветер завил еще громче. Снег ударил в окна. Lampa kaknulas. I eo drożaszczem sveta ten v uglu komnati. Snova drognula. Nona etot raz. Nikto etogo ne zametil. Chrome. Czego to, что уже пришло в месте с бурей. Снег в эту ночь не падал. Он словно завис в воздухе. Как белесый пепел. Медленно вращаясь в холодной пустоте над деревней. Moroz skoval zemliu tak krepko, что каждый шаг отзывался глухим треском, будто кто-то ломал кости под толще льда. Ветер не вил, он шептал, тихо, почти разумно. Анастасия проснулась от звука, который не могла сразу распознать. Не скрип половиц, не ветер, и токно не человеческий голос. Это было постукивание, ритмичное, настойчиво. Тук-тук-тук-тук. Она лежала, не двигаясь, чувствуя, как холод пробирается под одеяло. Взгляд медленно скользнул к окну. Тонкий слой инея покрывал стекло, превращая его в мутное зеркало. Но звук исходил не оттуда. Он шел изнутри дома. Анастасия осторожно приподнялась. Eo dikanie stalo prerevistim. No ona zastavila sebia vestat. Pol pod nogami bil ledianim. Slovno dom davno perestal bait zilim. Tuk, tuk, tuk. Tepe. Ona tokno poniala. Zvuk donosilsia is kukni. Ona medleno. Vishla v corridor. Lampa pod potolkom mignula odin raz. Vitoroi. I zagorelas, tusklim zjoltim svetom, teni vitianulis postenam, slovno nabliudaja za ne. Maxim. Eo golos prozvučal čujdo, gluko, odveta ne bilo. Tolko eto prokliatoe postukivanie. Anastasia podošla k kukonoj, dveri I zamerla. Ruka zavisla v vozduke. Ne rešajas kosnucija. Ruchki. Na sekundu, pokazalos, что za dverju кто-то стоит. Priamo u poroga. Is diot. Tuk. Priamo za dverju. Ona resko raspaknula eo. Pusto. Na pervie vzgliad. Niczego. Stol. Pokriti staroj. Skatertiu. Stulia. Pech. No zvuk ne ischez. Tuk. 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 Anastasia medleno povernula golovu. I uvidela. Na stole stojala ta samaya kukla. Staraya. Derevianaya. Es potiortim litsom I tresnuvshe. Kraskoi. Ta kotoruju maxim nashiol pod polom. Ona sidela priamo. Slovno eo кто-то tolko chato akuratno postavil. I eo palitsi. Duchali postolu. Tuk, tuk, tuk. Anastasia. Ne mogla dishat.
mir vokrug slovno suzilsia do etoi sceni. Eto nevozmojno, proszeptala ona, kukla ostanovilas, medleno, eo golova povernulas, scrip, glaza, pustie, ksiornie, bez otrażenia, smotreli priamo na neo, ivy drug gubi kukli, chut priat krylis, is nutri doniosia shiopot, negolos, ne slova, chtoto staroe slomanoi, budto zabitii iazik, kotorii bolshe ne prinadlezit jevim, Anastasia, viskriknula I ochatnulas, nazad udarivshis o stenu. Vietot moment, svet pogas, temnota nakrila dom mignoveno, kak plotnoe odealo, ivy etoi temnote zvuk stal gromche. Tuk, no teper on donosilsia ne tolkos ostola, on bil povsiudu, postenam, popolu, pod potolkom, slovno ves dom nachal stuchat. Maxim, zakrichala ona, pochtis rivaya golos, I tut. Ona uzlishala otvet, no eto bil ne maxim, golos razdalsia priamo u eo uka. Kripli, gluboki, starie, tai, prishla, slishkom pozdno, Anastasia rezko obernulas, nikogo, no dikani, chojo dikani, ona visio eshkio, chovstvovala usvoe she. Ona pobezala, viskochila is kukni, pochti upalavi koridore. Na oszczup dobralas do dweri vi komnatu, maxima I raspaknula eo. Pusto, krovat netronuta, odealo akuratno slożeno, slovno on, ne spals des etoi nocью. Slovno ego vubsche ne bilo, Anastasia zamerla, ne veria svoim glazam. Net on bilzades, szeptala ona, iva drug, zvuk, snizu, ispod pola, skrejet, kak butok toto, dvigalsia tam, a potom, tiki, pochti detski smek, Anastasia medleno opustilas na koleni, eo ruki drojali, kogda onakos nulas dosok pola, stuk, otvet prishiol srazu, ispod neo, ona odior nula ruku, stuk povtorilsia, tuk, kak signal, kak priglashani, ivy etot moment ona poniala, maxim, ne ushiol, on bile zides, idito, pod domom, a kukla, ona ne prosto dvigalas, ona, zvala, ichtoto vi, glubine eo soznania, szeptalo. Esli ona ne otklik netsia sechas. On ostanetsia tam navsegda, smek is pod polastal gromche, ivy niom ujes laishalos nekto chujoe, nekto, chto nebilo, maximum. Nebok utru stalotiaziolim, svinsovim, buto nad, zemlioi, navisla ogromnaya, plita. Veter usililsia, pronizivaya, shcheli starogo doma, I teper, uje ne szeptal, on stonal, kak živoe suszczestvo, zastriavše mejdu mirami. Anastasia ne pomnila, kak okazalas, snova vi koridore, smek pod polom ne prekraszchalsia. On stanovilsia visio bliže, vizio ochiotlive, I teper, finium zvučali dva golosa. Odin, tonki, detskai, drugoi, glukoi, nadlom lenji. Ona zazala ushi, no eto ne pomoglo. Vuk bil ne snaruji, on bil venutri neo. Maxim, derzis, jezdes, proszeptala, ona, zastavliaja sebias nova opustitsaya na koleni. Doski pola kazalis kolodne leda, no teper ona zametila to, czego ranche ne videla. Shell, tonkaya, nerovnaya linia mejdu polovitsami, chut shire, chemo stalonie, slovno eo, odkrivali, slovno кто-то uje nakodil tudaput, Anastasia provela paltsami po kraju, derevo bilo shershavim, islomanim, iva drug. Dvizenie, is nutri, ona odiornula ruku, no bilo pozdno, medleno, is shcheli pokazalsia no got, kiorni, slomani, on tsarapal dosku, ostavliaya za soboi tiomni sled, a zatem, palets, ieshkio Odin, koja na nik bila seroi, kak pepel, natianutoi na kosti,
Anastasia wyskrzyknęła, odpolzaya nazad. No palce nie исчезли. Oni, ceplialis, za kraj. Sudorożno, z odczajaniem. Słowno pitalis, vibracja. Pomogi. Proszeptal golos. Eto bil Maxim. Ona uznala ego srazu. No. Что to bilo не tak. Golos bil iskazayon. Слишком глубокий. Слишком чужой. Maxim. Ona snova podpolsla bliže. Straki nadежда razrivali ejo iznutri. Ia vitashchu tebia. Tolko derzis. Ona skvatila ego za ruku. I vietot moment. Zio izmenilos. Koja pod ejo paltsami okazalas ledianoi. None prosto kolodnoi. Miortvoi. Palaci maxima resko shalis. Sneverojatnoi siloi. I potianuli. Anastasia. Vyskrzyknula. Kogda ejo telo. Resko dior nulo. V period. Pol pod ne zatreszczal. Szczel rashirilas. Doski nachali. Raskoditsia sami po sebe. Slovno iktolkali iznutri. Tama. Gustaya viaskaya kak smola. Ona klinula naruju is pod pola. I vemestes ne. Zapak. Sirosti. Nili. Czego to dawno zabitogo. I dawno miortvogo. Tai prishla. Proszeptal golos snizu. Tepe. On uje ne pitalsia zvuchat kak Maxim. On bolshe ne skrivalsia. Anastasia popitalas, virvatsia. No kvatka stala tolko silni. Is temnoti pokazalos litso. Iskagiono. Glaza. Pustie. Provalivsiesia. Rot rastianut v nestest venoi u libke. Eto bil Maxim. I neon odno vremeno. Ot pusti. Zakrichala ona. No on lisha sklonil golovu nabok. I vidrug. Zasmyalzia. Totsami smek. Detski. Lomajushchizia. Chujoi. Vietot moment. Za ejo spinoi. Razdalsia scrip. Medleni. Tiaguchi. Anastasia zamerla. Ona zanala etot zvuk. Kukla. Ona medleno obernulas. Kukla stoyala vid vernom proyomi. No teper ona baila bliza. Gorazdo blije. Chem должна bila bit. Eo golovas nova povernulas. Scrip. I gubi raskriles shire. Kem ranche. Slishkom shiroko. Is nutri potekla tama. Nastoyashkaya. Živaya. I is etoi temi. Nachali pojavliatia litsa. Malenki. Iskazionie. Estesiatkami pustik glaz. Oni smotreli na Anastasiu. Vises razu. I sheptali. Ostanzia. Ruka maxima diornula eovenis silni. Doski podne okonchatelno razoshlis. Tama poglotila eo nogi. Kolod obziog do koste. Anastasia zakrichala. Sepliaias zakrai pola. No derevo nachalo kroshitsia. Kak budto dom sam. Otkazivalsia derjat eo. Tai tapers nami. Prosheptali golosa. I vidrug. Vizio ostanovilos. Resko. Kvatka oslabla. Tema odstupila na mgnovenie. Anastasia, nedumaya, ravanulas nazad, virivayas is provala. Ona odpolzla, tiazelo disha, nechuvstvuja nog. Shell. Ischezla. Polsnova stalcelim, slovno nichego nebilo. Tishina. Polnaya. Miortvaya. Anastasia medleno podniala golovu. Kukli. Nebilo. Komnata bila pusta. Nona polu. Priamo peredne. Ostalis is sledi. Malenki. Mokrie. Vedushchie. Glub doma. I sredi nik. Otpachatok ruki. Slomanoi. Chelovecheskoi. Ona uznala ego. Maxim. On bil ziv. No uje ne tam. Geona mogla ego spasti. I teper. On. Zval eo dalshe. Snaruji razrazilas metal. Veter s iaros deu bilsia osteni doma. Budto paitalsia sorvat ex osnovania I utashchit vi beluju beznu. Sneg klestalva okna. Ostavliaya na stekle ravanye uzori. Pokozie na sledi kogte. Mirza predelami doma esches. Ostalas tolko eta glukaya. Otrezanaya od vesego realnos. Anastasia stoyala na koleniach. Tiagelo disha gliadia na sledi.
Oni byli svežimi, slishkom svežimi. Mokrie otpečatki veli v glub doma. Tuda ide ranche nachodila skladovaya. Ona ne srazu osoznala eto. Prosto počuvstvovala. Tuda. Gde ranche nikto ne chodil. Ona medleno podnialas. Nogi drožali. No uže ne od koloda. Od ponimania. Domne prosto menialsia. On odkrival tu. Što bilo skrito. I teper. On pokazival put. Maxim. Edva slishno prosheptala ona. Od veta ne bilo. No sledi. Dvigalis. Ne iskazali. Ne vizikali. Oni budto. Ždali. Anastasia stalala shag v period. Potomeshkio Odin. Każdej shag otavalsia, glukim ekom, slovno pod polom visio eshkio кто-то dvigalsia, povtoriaya eo dvizenia. Sledi priveli eo k uskoj dveri v konce koridora. Kladovaya, ona ne pomnila, kogda v posledni raz odkrivala eo. Ruchka bila kolodnoj, lipkoj, slovno eo kasalis, nedavno. Anastasia zamerla. Vider vidrug stik. Rezko, kak budto кто-то, prislushalsia, tishina, tasamaya, nepravilanaya, ona otkrila dver, skrip, vtem nota venutri bila plotnoi, kak tekan, zapach, eschio silni, chem ranche, nil, saraya zemlia, ichtoto eschio, metal, starii, urjavyi, Anastasia stalala shag venuter, israzu poniala, komnata, Stala bolshe, gorazdo bolshe, chem должна bila bit, steni ushli dalshe, rastvoriayas v temnota. Apol, on bilne derevianim, zemlia, miagkaya, sireya, kak budto ona stupila, nevi kladovuju, avimogalu, sledi veli dalshe, ona shla, pochti ne disha, ivi dragos lishala, shiopot, množestvo golosov, tikik. Slivayushchiksia v Odin. Glubje. Blija. Eshkio. Anastasia zakrila glaza na sekundu. No kogda otkrila. Vizio stalo kuje. V temnote nachali projavliatia silueti. Figuri. Stoyashkie vidol sten. Oni ne dvigalis. Prosto smotreli. Bez lits. Bez glaz. No ona chuvstvovala ik vzgliad. Každej shag stanovilsia tiajali. Kak budto zemlia tianula eo veniz. I vidrug. Ona uvidela dver. V glubine. Staraya. Železnaya. Pokritaya rajavchinoi. Sledi zakanchivalis u neo. Anastasia podoshla blija. Na dveri bili tsarapini. Mnogo. Slovno кто-то. Pitalsia vibratia. Iznutri. Eo ruka drognula. Kogda onakosnulas poverknosti. Kolod. Živoi. Pulsiruyushchi, I vidrug. Stuk! Estrugoi storoni. Odin. Rezki. Anastasia odiornula ruku. No stuk povtarilsia. Silni. Nastia. Razdalsia golos. Maxim. Na etot raz. Nastoyashki. Slabi. Slomani. No ego. Yazdes. Otvetila ona pochti placha. Ya tebia vitashchu. Nenado. Prosheptal on. Ona zamerla. Ukodi. Tishina. Azatem. Udar. Silani. Takoi. Chtodver sodrognulas. Oni zides. Zakrichal Maxim. I vietot moment. Za eo spinoi. Chtoto zashevelilos. Anastasia medleno obernulas. Figuri. Tesamye. Oni bolshe ne stoyali. Oni. Priblijalis. Medleno. Bezvuchno. Nosa każdym shagom stanovilis chioche. I teper ona videla ik litsa. Iskazione. Pustie. As odkritimi rtami. Is kotorik socilasis tema. Ne odkrivai. Snova prosheptal Maxim. No ego golos ujetonul. Vi shiopote. Kotori stanovilsia gromche. Otkroi. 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 Ruka Anastasi snova potianulas ke dveri. Ona ne mogla ostanovicia. Kak budto кто-то. Upravlial eu. Zadi razdalsia skrejet. Figuri bili uje sovsem blizko. I togda ona poniala. Esli ona ne otkroet dver. Oni doberutsia doneo.
No esli откроет. Ona vypustit nekto drugoy. Nekto, gorazdo kuje. Stuk za dveryu stal jarostnim. Krik Maxima Sorvalsia Navizg. Anastasia Zakrila Glaza. I, Nazala na ruchku. Scrip. Ver Nachala medleno открываться. I vi szczeli. Pojawilas tema. Netakaya kak ranche. Glubje. Golodne. I ona smotrela vi otvet. Priamo na nejo. Nad domom внезапно stikla buria. Sneg bolshe nebil v okna. On zamer vi vozduke. Slovno vremia ostanovilos. Daje veter isches. Ostaviv posle sebia zveniashchuju pustotu. Tishina stala nastolko glubokoj. Čtovi ne možno bilo uslishat sobstvenoe srdce. I ne tolko svojo, dver открывалась medleno. Scrip rastia givalsia, kak krik. Anastasia ne mogla odvesti vzgliad od szczeli. V которой skušchalas tema. Ona ne prosto bila tam. Ona dvigalas. Dishala. Nabliudala. I drug. Iznutri pokazalas ruka. Nastoyashkaya. Chelovechiskaya. Drozhashchaya. Nastia. Golos Maxima bil edvaslyshin. Na etot raz. Bez iskagenii. Живой. Ona revanulas is v period. Ne dumaya. Iaz days. Ya tebia vitashchu. Eo paletsi. Kosnulis ego ruki. Ive etot moment. Kolod snova pronzil eo telo. No teper on bil drugim. Nemiortvim. Aglubokim. Slovno ona kosnulasa chegoto. Što slishkom dolgo nakodilos. Potu storonu. Maxim resko potianulsia kane. Ego litso pojavilos vi proyoma. Bledno. Izmojdiono. Glaza rashareni ot ujasa. Zakroi dver. Prosheptal on. Zadikayas. No bailo pozno. Temaza ego spinoi. Stavinulas. Ona ne bila pustotoi. Ona baila. Kemto. I eto chedoto. Uvidelo ik. Reski tolchok. Maxima otbrosilo nazad. Venuter. On zakrichal. Anastasia popitalas is uderjat ego. No eo palatsi soskolds nuli. I vitotsi moment. Stoto virvalos naruju. 10. Net. Forma. Ona vitekla is proyoma. Kak zidkost. No pri etom imela okertania. Ivi etik oshertaniach. Ona uznala. Kukla. No teper. Ogromnaya. Eo litso vitianulos. Treschini raspoldslis. Kak rani. Glaza stali glubze. Beskonečnej. I venutri nik. Chevalilos. Tiot krila. Prosheptala ona. Golos bil povsiudu. Vi vozduke. Vi golov. Vi kostiak. Anastasia odstupala. Zadi. Figuri. Speredi. Eto. Ona okazalas mejdu. On nash. Prodolzil golos. IV drug. Is nutri kukli posli shalis is golosa. Desiatki. Sotni. Nash. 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 Anastasia zakrichala. Net on ziv! Iviatot moment. Stoto is menilosa. Tamaza dveryu drognula. I maxim snova pojavilsia. On virvalsia v period. Padaya napol. Anastasia skvatila ego. Otaskivaya nazad. Dverza nimza klopnulasa. Esgrokotom. Slovno chtoto udarilos. Strugoi storoni. Silno. Iarostno. No teper ona bila zakrita. Namignovenie. Vizio stiklo. Maxim lejal tiagelo desha. Namnelzia bilos juda prikodit. Prosheptal on. Anastasia pomogla emu podniatia. No kogda on podnial golovu. Ona uvidela. Ego glaza. Oni baili temni. Glubja. Ivik glubina. Chtoto dvigalos. Maxim. Tiko skazala ona. On ulib nulsia. Slishkom medleno. Slishkom. Netak. My pokti doma. Prosheptal on. I vetot moment. Za ik spinoi. Aver. Snova Nachala. Открываться. Medleno. Bezvuka. Itama. Snova potianulas kenim. No teper. Ona bila ujene odna. Noch opustilas resko. Kak buddo кто-то zadul svet. Nad vise derevne.
Nebo stalo czciornym, bez zwiozd, bez luni. Даже снег больше не отражал света. Он казался серым, мертвым. Воздух стоял неподвижно. И в этой неподвижности чувствовалось напряжение, словно сама реальность затаила дыхание перед последним ударом. Дверь за спиной Анастасии раскрывалась в ее шайр. Без звука. Это было куже любого скрипа. Тама выползала наружу медленно, как живое существо, расправляя невидимые щупальца. Она касалась стен пола потолка, и все, к чему прикасалась, начинало темнеть, гнить, исчезать. Максим стоял перед ней. Неподвижно. Его лицо было спокойным, слишком спокойным. Нам больше не нужно бежать. Тихо сказал он. Анастасия отступила. Максим, это не ты. Он наклонил голову. Та самая улыбка. Чужая. Я здесь, Настя, я всегда был здесь. Его голос раздвоился. Словно говорил не один человек. Словно за словами стояло еще что-то. Дверь полностью открылась. И тогда она увидела. Не просто тьму, а место. Глубоко. Бесконечной. Земля уходящая вниз. Сотни рук, тянущихся вверх. Лица. Тысячи лиц. И среди них. Максим. Другой Максим. Настоящий. Он кричал. Беззвучно. Его рот был открыт, но звук не доходил. Анастасия застыла. Он там. Прошептала она. Не ответил Максим перед ней. Он уже здесь. Он estелал шаг к ней. Пол под его ногами почернел. Трещини расползлись, как живье. Та должна вибрать, сказал он. Голоса за его спиной усилились. С нами. Или там. Анастасия закрыла глаза. Секунда. Одна. Но не прошло визио. Страх. Боль. И воспоминания. Максим. Настоящий. Его смех. Его голос. Его жизнь. Она открыла глаза. И стала шаг. V-period. Прямо к нему. Он улыбнулся шая. Но в последний момент. Анастасия резко толкнула его. С силой. Не человека. А тьму внутри него. Максим закричал. Настоящим голосом. И в этот момент. Его тело разорвалось между двумя мирами. Тень вырвалась наружу. Закричала. И потянулась к Анастасии. Но она уже двигалась. V-period. К двери. К той бездне. К настоящему Максиму. Холод ударил в лицо. Руки схватили ее. Тянули вниз. Но она не остановилась. Я иду к тебе. Закричала она. И прыгнула. Вниз. В темноту. В последний момент. Максим схватил ее. И все исчезло. Тишина. Свет. Холодный. Но настоящий. Анастасия лежала на полу. Деревянном. Старом. Обыкновенном. Дом. Тот самый. Но тепер. Пустой. Без тьмы. Без голосов. Максим лежал рядом. Живой. Настоящий. Он тяжело дышал, глядя на нее. My vibralis. Прошептал он. Анастасия не ответила. Она смотрела в потолок. Там не было ничего. Только трещини. Обычный. No. Одна из них. Медленно расширялась. Окен медленно. Почти незаметно. А из нее. На секунду. Показался глаз. Черный. Без зрачка. Он моргнул. А исчез. Анастасия закрыла глаза. Она поняла. Это не конец. Это только. Тишина перед следующим. У каждой тьмы есть два. А иногда. Мы сами ее открываем. Иногда из любопытства. Иногда из отчаяния. Но чаще всего из любви. А именно любовь делает нас сильными. А одновременно уязвимыми. Важно помнить. Невестка, что зовет вас из темноты. Нуждается в спасении. Иногда спасение означает отпустить. Иногда единственный способ победить страх. Это пройти через него. Но не позволить ему стать частью вас. Берегите тех,
Kato riadom. Slušajte tišinu. No ne odvečajte na každaj šiopot. I esli vam pokazalas eta historia blizkoj. Vi možete tiko podržat kanal. Чтобы такие истории продолжали жить. Поделитесь этим рассказом с теми, кто любит загадки и тьму. И напишите, что бы сделали вы на месте Анастасии. Пусть в вашем доме всегда будет свет. Пусть рядом будут живые голоса, а не шиопоти из темноты. И пусть судьба хранит вас от дверей, которые лучше никогда не открывать.